Ret eo bezañ jentil ganin. Mentout da c'houren gant lealted hep trubarderezh na taol ebet. E hirio, evit Tuto Breizh, e vo klasket ober gouren ganin. Neuze deuet mat evit an abadenn-mañ ha deomp dezhi da zizoleiñ sport Breizh. Evit klask ober gouren emaomp e skol gouren Louargat, er penn kentañ tout, ez in da en em wiskañ evit mont d'ober sport. Maïwen, te a vo ma c'helennerez evit an devezh, evit deskiñ gouren. Neuze te zo kelennerez amañ abaoe pell? Oui, tri vloaz, ya. Enfin, kroget 'm eus tri vloaz zo, evel kelennerez, hag ar bloaz-mañ 'm eus an holl strollad. Dreist-holl a-raok pep forzh peseurt krogad, 'vez lâret prestor, pa vez lâret prestor, 'vez lakaet un dorn war... Voilà. Hag e vez gwelet n'eo ket ter pok, hein, met ter accolade. Ok, ha perak ter? Disebant. Eret chom staget ouzh egile bopred. N'eus ket moaien gourenniñ d'ur mare gant un dorn. Voilà. Meus n'hallan ket tapout barzh du c'har. Setu pal ar gouren e lakaat egile da gouezhañ war e divskoaz, me ma touch de treid en a-raok, ze ra netra. Er penn kentañ, o c'hellez trein a just lakaat de divc'har de gar war al leur ha lakaat anezhi da treiñ. Ok. Ar sport-se zo deus Breizh just war. Bet oa sportoù hengounel giz-se un tammig pep lec'h e broioù keltek. Met pezh a oaromp er penn kentañ oa implijet kentoc'h gant ar gwazed. Ya, un drapeau quoi. Voilà, un drapeau de Ma peus c'hoant un dra poblek war-lerc'h, dra ivez evit ar bourc'hizien, ugentvet kantved. Aze oa kalzik, kalz a Bretoned a re-se, tud de, a oa deus ar maez, enfin war ar maez kentoc'h. Hein. Evidon-me, difenn, difenn ar vro, difenn ar yezh, difenn ar sevenadur, difenn ar sonerezh zo pouezus. Met ar gouren a ra perzh deus ar sevenadur ivez. Hag pezh zo chalus evidon-me e vez alies war vez ankouaet penn-da-benn ar gouren ma peus c'hoant. Evidon-me, se zo evit-se 'm eus lakaet kement a nerzh ivez ba'r gouren. Mat. Bon, bah, klaskomp ober un tamm muioc'h memestra. Ya, ma teus c'hoant. Oh là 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 là. Fight! Setu me zo skuizh-marv, neuze 'm eus paouezet, me int a-gendalc'h, met bon, yaouank int ha boazet int. Me n'on ket tamm ebet plac'h sport, nag sportoù e-giz-se lec'h ma 'z eo ret emgann na netra. Mais ar pezh zo sur emañ peus c'hoant c'hwi e klask ober un tamm gouren, bez eus skolioù pep lec'h bremañ, bez eus tu ober en ho kêriadenn sur hoc'h neuze, mo peus c'hoant klask, kit c'hwi da valier. Allez, ken ar hent tro!